nenglah habat tiba sana nangya mah neng baik sana ni haja manta yang hanjan tiari kaki oma anu bokrok tuiriga de an bokrok nung pula juga tuiri na himbo sawu yang bokrok tuiri kita bokrok mungkin totora berak sih mah hai nungguan kai kabagnya hari an kuriwo kai dom lagi kata Langma bai coba kelai jora kolongma rombui sakam ya enggai langma cowai tangka busa koroni ni buma buku kiron mala debroma sakam nogot langbo tamo bemar engka serai sawi manja bunya hai jago rampu sakrei engma bai kotor sakam nogo punuk manja enggai paitego khoi sakam nogni nogo tubui phaimani jagolo bumani khuriwo rokowino langma cowai thangmani kothmarok sawi khanarika buku kiron malani buma umor chakrani jorawono busabai kapjangna tongmani ba sakni busano khuriwo teuino nairigei maro horjaka buku khiron mala debormani buma belaino kapjak buku khiron mala deborma laithangnai 10 June 2026 sal mariwo o naitok sungsano yakar klangmani buskangni phainai sal kisa sukang kheno bini maikhlai panda khlaijangnai rok nukhung belaino chukjaya wana lai tongmani jorawo thanglai chuba chukhlaika 26 sanambari constituency ni tipramothani adongrok bini maikhlai pandani bagai bono mairum rok tei tirok je nangsak chuba chukhlaileka sakni je mantui jono khoksa khongnai khaglaiye arwa manjaka khoi political district working president bromnang tiliti deborma 26 asrambari constituency ni block vice president bromnang subal singh deborma block committee ni member hiron deborma bosibari regional committee ni president pritish deborma champahawa regional committee ni vice president sanjit deborma tei tipramothani warrior uttom deborma no khobui kubuni juda juda adongrok thangai manjaklaika nainedi paithego tam kok saka chini mangpliwo Lama. Hai hai hambai sini media person jono bo sabrum brum norok jono wati itu panjut to ini bo norok jono logir kaum bo norok no sung belakai hambai marbo sung o thayo sini phaiman gakai sini korsa buku thungnai kojina ge thika tini gakai tini sari sini na kiton budbar kai borong sari sini kiton noi khana ko tero di aba kai ko bo khana wi chung tini khajaka borno haino hai sung sabrum brum agi enjun chimit chubai tuma hai tini bo sung khana wi chung khajaka borno tamnai chukjeya no kusung chini borong la tibra sarwa sung para kami tonai chung chukjeya no bisir bak bango gai obo khana chung phaiman go ta kaisa ko ngang sanamo tuma ga tini media bisung na so sung chini borok sung bises babe sung chini tibra sarok aun bisung sung hindu sung jara tongai sung thikake sung sebul sung tero dinla jisa ko ma khai sung nogo rang kucha tongko kurito sung jaga phalibo ma khainai hojo nogo mal madar tongkai abu ma phangai jaga dui ma phla tebo sung chini tero din ne je sini hindu sung jara tonaga borok khai tungone awu sung ma khayu aun magai borok sugje we sung sainga ti borok sung icha sung tobana phalaga sung sini 26 asam bari constituency ningoi tibramo thaningai chung borok tobana hini chung ro phalaja abo edising gakai edisi wise ke abo 10 kulai champor hino champor kulai jago sini purbo champasura bisini 5 number ward batu mudan kami abo thaing gakai ora sini buku jo kiron mala deborma bini umur gai 40 থেকে 45 bo bebar manjagai thikate rang puisarok tamnai chugdian bagino tini kaham jaga bini treatment khaijan bagi botini timak laika sungbo sukan sia ngai tabuk sung sikewa saimangka ambagi sung kisia je mantei bokoksa bokong 10-20 ja jajar mangsak kai sung tini o jaga sung borno chuba su khenai themango ngora sung tini phaimangka lakya sini 26 asam bari blok komodini bas sujen sini borong nang seperti tongo tei logi tongo sini blok nino sini borong nang sini
komti memar cini borong kiron teh logi tunggu cini campur regional ni vice president cini borong nang sunjit teh tunggu cini campur regional lo orang nunggu cini tak bosan tunggu teh cini deploy chong tapora ini teh tunggu yang area ni nang tunggu kelar nunggu kena teh cini basai bari regional ni bo tunggu cini presiden cini borong nang Baptis teh logi tunggu cini da uttam song teh kamu tunggu orang angkutan bung kukulaka cini campur di sini chairman cini borong nang manutong teh bisnis bo wajah su promote ate multin bo tunggu orang nukana su palkeno ambil lagi cini orang borong nak hijau borong ni duko kos saudara borong wajah tung manzar teman ini tu borong hijau dia mana tung semua tu ini teman ini 한번 나나니 사적 땅에 티게 그래서 사이키나 루코로 Totally hoje na no mato di ngai mane ngai ang tudang ya ko ngai ko no terang tak ting ta ngai terang tak ting ta ngai no thang chokai bogari hong khai ri ang mai tikata 봉 너가 비한 거 bong no pijibiwa 비지비와 아로 까작 탕고 ar ka ja aron chana tik tong phok tong ri man ma phai nang la habat ti ba sana nang ya ma ang nang wai thana ni ni hajamanta ya hanjan siari thapji so tinam sunggang mani 소리 하양 말하고 부서로 발로카 o balu ka kuchu ham thang ta 뭐바 히로근 bo hok tong plaza go numbo 복동 퍼저기 루무타 가이 sagot tu silmang ma ta 너로 doktor 거 lang 프로카 doktor 거 땀으로 그렇긴자 doktor ro ro ma ya 깨버로 그러마야 mo tibi ruk dang khana nei sakang gai boro esra khai di ne khai ka kai ngo mo tibi ruk no ngan nei sai ro ta thang ho 틱틱 삶이야다 thik thik sa chung mam na ko ya ta 어 chin ti pra phan ba lao dak tong bo 어 gai chung a lu mang tong gai dam dam ni chu chi a ti ha za rong ni chu chi ro di ne kha gai ji bi tlang di nong gai ji bi kha chung rang mai ro ko tlang wa ya gai o lo kai esra khai di thui porikha ko porikha rong ni khai bai ka gai mo ti pi ni chong ka no thang u hin cha ta ba gai no ko chu ti ri ro gai phai lai kai oro tu lai phai cha ko ta no ko thi 보프로 티면 해봐 thaiman ni bodwa ni na thuyo 타네 붓바 ang sai si mang la khama ang bo ya khong ja tal ka ni bono no ko ba ka tong 어 bono ka ba ka tong ani oma ano bo khorok tiri ga de an bo khorok nong pula chu ka hi sa ka tiri na hin bo sa yang bo khorok ti ki cha chi bo ko ngai to ra rak se ma hai nu go 어 kai ka ba ga nya hari an khori wo khai dom lai ka ta 비니 부사락 저라이라 코토똥 tong go mang nơi buri mang 부리망 ma sa khai bo ma sumara bu ma ting ga gom ba ja 어 khai mi ya ngai ma sa pe ke belai 비리만은 작다나 bir manang ga 닌처라 이제 트냐니 보면 갔다모 hiron mala 이런 말라 그때는 가고 그방 뭐티 프라모타는 버럭 니너로 주바나니 페이야 바하이 완숙 능래 자르자자카 nong ga kata chung tu ke ya ba 더 한바이